Jessica manje abasebenzela noma ngabe kuthiwa sebesey'inkingeni ey'ngakanani kodwa ashaye umhlabelelo othi liyabasebenzela abalikholwayo ngisho ubona ukuthi akukholakali lokho okubona phambi kwamahlakho kodwa umhlabelelo uyasho ukuthi liyabasebenzela abakholelwa kuni igama elikwele liyabasebenzela
kwakho kodwa kukhona into ethi angeke ngisuke kuwe ngoba ngiyakwazi umhlengi wami ngiyakwazi ukhona bese sihlabelela nje umhlabelelo sithi Jesu unamandla Jesus. phela khona izimpi esingeke size silwele thina Oh Jesus. kodwa inomnikazi wazo Hallelujah. kunezimpi ezithi noma zifika ufinqe amaqupha ufinqe isketi uthi mina ngiyakwazi ukuyilwela kodwa uNkulunkulu athi cha le akusiyona yakho kodwa ineyakho Oh Jesus. kukhona izifo ezifikayo ezikwenza ugijime emakliniki ubhala amafayili kuthi isifo sakhe salapheki kodwa uNkulunkulu athi cha akusona sakho kodwa singesakho Oh hallelujah. ngoba lokhu esakhiwe ngakho kuyithempeli lakho uNkulunkulu thina kwethu ukuthi sila Oh Jesus. Jesus. umnikazi wakho sinika umnikazi wakho ukuthi akaphathe akathathe ngoba ngakhathani Oh, hallelujah. oh Hallelujah. uyangilwela ezimpini Jesu unamandla uyangilwela Hallelujah. Jesus. Jesu unamandla uyangilwela Mississippi. Oh, Shakatalama. Oh, Shakatalama. Jesu unamandla uyazazi izimpi ezifike ebusuku usulele ngisho impi engena ntambama uyitshela ukuthi imini yakho yonke uhambe kahle anduthola ukuthi imini yonke ubuthandaza kodwa impi ithi ntambama mina ngiyangena kuwe noma ngabe kuthiwa ubuthandaza noma ngabe kuthiwa bekwenzakalani kunezimpi ezisicindezelayo ebusuku Oh Jesus. kunezimpi ezenza ukuthi noma silala singakwazi ukuvuka Oh hallelujah. kunezimpi esilwa nazo othi noma uthi ufuna ukuphimisela izwi lingaphimiseleki Oh Jesus. ufuna ukukhipha amagama angaphumi Oh hallelujah. ufuna ukusinda kuNkulunkulu kodwa kungashokeki Oh Jesus. ibhedeni entambama umnyango Oh hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. khona impi ongayifiki emini Oh Jesus. uthi noma ifiki kuwe kodwa uthi yabona le uyabona le mina ngiyalwa nale Oh Jesus. khona ezokufika ujumekile usebuthongweni usumekile usebuthongweni kodwa ungakwazi ukulwa ngoba ngesikhathi usulele umzimba phela usuke usuyikhathalele ayikho into osuke usuyicabanga usuke ucabanga ubuthongo kuphela namagama ofuna ukuwakhipha angeke uwakhiphe ngoba usebuthongweni sibulawa ubuthongo bese siyakhohlwa ukuthi kunesikhathi sokumemeza Oh Jesus.
seku ntambama amathunzi